Thangthang niphai hini arni Borpathar Road Division angkang arlo Khatkhati Gautam Basti four lane junction adung Gautam Basti pen Bongrung arong dongput Khatkhati weekly market kacheleng PWD atovar alongle kacherai kebor-i pen ajok inut Sopon Paul pu abangphu PWD alongle parlo ponsi methang ahem kachekimji aphan boundary wall mate concrete wall selam pon pangcheng bomlo. Laso boundary wall nurdong kehut PWD alongle anta parlo ponsi PWD atovar anta phalangno pon-et. Lasi lapuson rat akhi kepahingno ke konat ajakongsi alang kelonglo puta karju pon akenangsot dokok. Laso boundary wall PWD tovar alongle parlodetsi tovarpi daisap an boundary wall kaselamji aphan tovar ajam biheklo pu rat atum theklongsi Bongrung arong, Nothong arong, Rongkhelan lapen Jortokbi arong arat atum adim an humri damsi lang chari damlo. Laso ahut PWD asaikam atum aphanta birta pisi PWD asaikam, PWD SDO Prabhat Bey lapen Nitu Kalita JE atum ta lang humri damsi tongsekot pen PWD asaikam aron ateng pen Sopon Paul aphan isi public properties kepanahok lapen PWD alongle keparlo kechokche theklongsi isi alo Sopon Paul aphan palepo. Lapen methang alongle kedo-an lake Land and Revenue atumsi chinipo puta thanpon. Lasonsi Bongrung arong arat rat sai klembang Molen Teron pen kaningjepon ke labangso PWD alongle inut Sopon Paul aphan aron ateng pen ingsai nangji. Athe inut advocate pu pen chepangtang ui lapen Sopon Paul ke Karbi Anglong asor ta kali, Dimapur, Nagaland asor. Kosonsi longle kenam longlok lapen Land and Revenue asaikam atum monit langrai pen longle patta pithap piphru ke chokche puta chethanpon rinti. PWD atovar keparlo pondet ke PWD lapen Land and Revenue asaikam atum chelangpet pen aron ateng pen ingsai nangji lapen netum ta nangcherap nangchetodunpo puta Molen Teron lapen ari sangho atum pen than pachinipon. Projen Terang's report, Karbi Anglong Live.